Sampai kayue cré ju, kayue cré ju, kayue cré ju, keupeue geulakoe lagèe meunan, lagèe matong meunan, meulagak. Neucré keudeh, neucré keudeh, neucré tu. Ureueng inong cukôp beuhe awai teungku. Ikôt lé ureueng agam, bèk kapeugah kongkon. Nusyuz nyan durhaka. Hanjeuet lagèe-lagèe cré bak lakoe. Teuhapus ubena amalan. Neucré lom, neucré, neucré, neucré. Geubeudôh ureueng agam, ka neuyue, ka neuyue cré, ya? Ka, ka kucré. Padum neucré? 2000. Keu ma geusiribèe, keu yah geusiribèe, yah ribèe, yah bloe kacang dua. Ka neucré, ka. Ureueng inong sampai nunggu, ka boleh ka neucré. Cré-cré keu bu nyan. Aku na baru bacut seunang ka geucré. Bunoe geuyue. Lé geucré di ureueng agam, keu pokok saja lé, ka musibah. Ada meudeh kon saboh, iblih ka iblih. Bunoe iblih sampai ureueng inong, kayue cré, kayue cré, pak nyang hana agama lagèe nyan, ipak ai bireuen bak terminal teupeu Chevrolet. Eh, jih lakoe gob hai apa. Ikheun bak ureueng agam ka cré keudeh, keupeue kupeurumoh lagèe nyang ka igoe, mungken lagèe Yamaha tadi keupeue likot. Ka cré keudeh. Iblih bak watèe nyan teungku, warawiri luar biasa. Proyek yang paling raib untuk menghancurkan rumah tangga orang, itulah pekerjaan iblis. Pam lheueh cré teungku, beudôh ureueng agam teungku, tamong u dalam. Geukheun lé ureueng inong, "Bèk éh lé, ka lheueh neucré lôn. Cok tika, cok bantai pulang, jak éh meulasah." Oh, nyoe cit hanjeuet lé taéh ka lheueh teuma lheueh. Beudôh ureueng agam, jak keudeh teungku. Di ureueng inong teungku ka susah teungku, "Ya Allah, ya Rabbi, keupeue kuyue cré, ya Allah. Malam watèe geungieng ka poh 4, ya Allah, i likot rumoh na peureudèe trieng, ipot angén meugeusok dua peureuseh, iponcong su. Ih, oh, ih, oh, ih, oh, meugeusok-geusok trieng." Di ureueng inong, "Ya Allah, kusé hantu jih ka troh burông nyoe." Ipeudeuh aneuk teungku dua boh. Karu mak ngon ayah ka geuteumaleuek geujok tika-tika. Idang bak pintoe. "Mak, ayah geujak, geujak bak UGD nyoe." "Eh, peue UGD lagi ka? Ka geuba tika-tika, soe sakét, maci, ya?" Wah, ka teunang bak diplang paklo pun. Eh, ka eu lé muda tanyong laju. Ayah ka geujak hana geuwoe lé, ka geucré mamak. Putra cré nyan, mak, hai ka meupisah. Hana geuwoe lé ayah rumoh. Hana, ya Allah, 200 raya, 12 bajèe. Aneuk miet, itu mikir nyang todoh hana jiroh-jiroh. Resiko teumaleuek teuntang aneuk, hanjeuet kon. Setiap ureueng meucré dan teumaleuek, nyan peunantian peunyesalan di likot teungku melebihi daripada menyesal nyang laén. Nyoe pasti teujadi. Di aneuk watèe geuteubiet ayah, geudeh imat adoe teungku nyang tika ubeut nyan jiuem teungku. Ayah, oh ayah, ibu, oh ibu. Jihôi teungku ayah, oh ayah, ibu, oh ibu. Beudôh ureueng agam teungku jak éh u meulasah. Beureukoh hantom geujak u meulasah. Ureueng inong ka meuwét-wét teungku dalam kama geukheun bak aneuk geuneuk, "Jak ngieng nek, siat rumoh tajeuet éh malam nyoe hana ngon." Beudôh aneuk jak ngieng nek, "Nek, droeneuh geuyue woe, siat keudeh lé mak, ayah ka geucok tika, ka geutaleuek mak." Ya Allah, aneuk meutuwah teumaleuek bak poh 4. Geubeudôh nek, nek hana listrik di rumoh, geunae neuk tarék saboh lampu baroe nyan lé aneuk. Han geubi pasang, ya takot kontak. Ureueng tuha. Geubeudôh geujak u dalam, geucok bajèe lam karton ngon lam mari, geubuka hana mupat, geuteumé bajèe ubeut, geusôk teungku, geutran, geutran. Ya Allah, bajèe ubeut goh ureueng meusôk. Alah, moh nan pih tajak, thong ngieng teuma. Geujak aju teungku, sira geujak bak rumoh aneuk, keunong lampu tiang lagèe nyoe teungku, bak geukalon keunong. Ya Allah, kon bajèe ureueng meusôk, rot dalam. Alah hana bubu, alah meutajak keunan thong ngieng. Beudôh geutamong u rumoh geutanyong bak aneuk geuh, "Peue ka peugah buet?" "Geutaleuek lôn." "Ka kayue, ya?" "Ka geutaleuek, ka ayah, ya?" "Di u meulasah ka jak." "Peubuet meulasah, ya, duek iktikaf." "Pane, ya?" Meukiban, buka keuh, geubeudôh nek malam nyan teungku sayang keu aneuk, ya, takot seutreh ka meunyeusal. Geuduek ikôt TV ngon cuco, geuputa siaran-siaran ulang, nyan keudroe dang-dang beungoh. Di lakoe ka meunyeusal cok jaroe peuduek ateueh doe idéh meulasah, sira bileueng-bileueng geuteulheueh meulasah. Baru sekarang, oh, aku rasakan tak punya istri, rasanya kesepian, tiada tempat untuk mencurahkan rasa rinduku, oh, serta kasih sayang. Barulah satu malam Aku sudah tak tahan dicekam kesunyian. Ya Allah, ya Tuhan, hindari godaan syaitan. Ka hindari godaan syaitan, ka teulak. Nyang inong puta-puta dalam lagèe haba nyan, tiep mat lé gorden jingok lé u luwa, kadang tika geuwoe lom, peue geuwoe taleuek lhèe jeuet woe. Ibeudôh teungku si inong sira mat gorden ka menyesai. Aku masih seperti yang dulu. Ka lagèe dulu lom. Menunggumu sampai akhir hidupku. Kesetiaan pun tak luntur, hati pun rela berkorban demi keutuhan kau dan aku. Beutôi nèk di luwa remote bak jaroe. Malam ini tak ingin aku sendiri. Mandum ka pih meunyeusal. Maka hubungan wa rajulani tahabba fillahi ijtama'a alaihi wa tafarraqa alaihi, hubungan waktu berjumpa beugah, perpisahan dalam ridha Allah, bèk paki-paki ngon tetangga, bèk paki-paki dengan suami dan istri ka. Selanjutnya golongan yang meureumpok payong lam blang padang mahsyar. Wa rajulun da'athu imra'atun dzata mansibin wa jamalin inni akhafullah. Sidroe ureueng agam nyang jipakat meuzina lé sidroe ureueng inong cantik dan punya kedudukan harta nyang le, lagak, kaya, jipakat meuzina. Ureueng agam nyan mampu geupeuteubiet tutoe geuh, "Inni akhafullah, saya takut akan azab Allah." Nyan ukuran teungku meureumpok naungan di blang padang mahsyar. Boh ka meunyoe jangka nyoe, troh sidroe aneuk dara nyang tari, jiék moto paleng kureueng teungku Harrier. Óh lheueh nyan lagak meukeutam, blu isut bajèe. Ikheun, "Ayo kita berzina, Bang Jangka." Bagaimana jawabannya? "Come on, let's go." Hai tapeutheun teungku watèe nyan. Beuduek malém ureueng teungku rusak cit bak boh langgoinya. Lakèe meu'ah ureueng inong. Ti meunan geupeugah lé ureueng agam, ratna keuneuk peurusak teuma geutanyoe. Keuneuk peugalak geulantoe droen keu keurungkôm, ka mungken baru dak beucinta ngon keurungkôm watèe uroe. Nyan meunan ka. Oleh nyan selanjutnya ureueng nyang meurumpok payong lam blang padang mahsyar, wa tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha. Ureueng nyang meuseudeukah deungon begitu ikhlasnya, geutamsilkan geujok ngon jaroe uneuen han jiteupeue lé jaroe wie. Artinya, hana geupeugah-peugah lé geujok nyan. Lé geubantu hana lé geuseu'ue-seu'ue dudoe. Geutanyoe lé tabantu kon nyan, angkat eu sinyan. Sigoe kuundang bak lôn khauri nyan han troh. Baroe nyan kan tasakét peurumoh, singoh lôn teungoh malam, kupeuék moto, kuplueng keudeh. Ha, ka eu, ha, teungoh ikeu jasa gob. Nyan hanjeuet ungkét-ungkét, gadôh pahala taungkét-ungkét, beuikhlas that. Nyang keutujoh, golongan ureueng meurumpok payong lam blang padang mahsyar. Wa zakarallahu khaliyan fafadat ainah. Di teungoh malam gelap gulita, dia adalah ureueng nyan geucok wudhu geuduek bak teungoh rumoh, geuduek bak teungoh masjid, geuduek dalam seupôt lam meulasah, geuduek geureunungi mi desya-desya nyang peureunah geupeubuet. Ureueng meunyeusal teuhadab desya meunuju keupada taubat dan ibadat. Barokon geutanyoe na peureunah tameuzina, "Ya Allah, neupeuampon desya lôn, ya Allah. Barokon na kumeuzina, ya Allah, uroe nyoe lé kupeubuet, ya Allah, keubiet-keubiet. Lôn beunci buet nyan, ya Allah. Ya Allah, barokon lôn na lôn meuupat, ya Allah. Barokon, ya Allah, lôn na lôn ceumeucue, ya Allah. Ya Allah, barokon lôn na lôn tinggai seumayang, ya Allah. Ya Allah, lôn le tinggai puasa, ya Allah. Neupeuampon, ya Allah, desya lôn, lôn akan lôn taubat, lôn gantoe ata nyan mandum, ya Allah." Brat rhot ie mata teungku saboh titék ie mata leubeh beurharga akan meumadamkan api neuraka. Soe sidroe ureueng teungku, meunyoe kamoe kôb jai desya teungku, geupeuampon lé Allah? Jawabannya geupeuampon. Ubena desya nyang peureunah tapeubuet teungku, mandum geupeuampon oleh Allah, keucuali saboh, syirik keupada Allah, nyan nyang hana amphon. Andai kata ureueng nyan murtad, han geutem keumbali keupada Islam tiga kali peuringatan, maka geukoh takue dalam Islam. Leubeh keuji ureueng reuloh akhlak, leubeh keuji ureueng reuloh iman, leubeh keuji ureueng reuloh akidah daripada keutimbang deungon kafé asli. Kafé asli hana jitamong Islam, maté. Hana wajéb seumanoe, hana wajéb peukafan, hana wajéb seumayang, wajéb tanom, kafé asli. Ureueng murtad awai geu Islam dudoe geutamong kafé, hana wajéb seumanoe, hana wajéb peukafan, hana wajéb seumayang, hana wajéb tanom. Geuyue koh-koh, geuyue binoe, geuyue peugöt geumphon bieng, geuyue tiek keu meuruwa. Din nan keuji ureueng Islam nanggroe. Han geubi tanom nanggroe, han geubi tanom, geupeugah lam kitab Tuhfatur Raghibin meunan geupeugah idéh. Han geubi tanom, Di nan keuji Teungku, geuyue koh-koh geuyue boh. Pakon? Karena ureuëng murtad akan geubuka rahasia ureuëng Islam bak lawan Islam kafé. Sangat berbahaya. Maka bagi geutanyoe, mari meununtut taubat. Leubeh-leubeh geutanyoe nyang ka tuha-tuha, uroe nyoe aneuk nyang ka tajok blek-blek mata keunoe, nyang reuôh reuah, nyan bék sampai teubiet tutoe neuh watée saboh masa. Hana péng aneuk meutuwah hai, hai lé kujok ubeut kah. Mak neubi péng 20 ribée keu péng maulid, mak neubi péng 10 ribée keu péng bulanan, mak neubloe kitab saboh kitab lapan geupeuneuh peubuet lé teungku, mak neubloe kitab saboh kitab akhlak, kitab masailal nak peubuet lé teungku. Bék meucét babah neuh. Bék sampai neukheun hana péng. Meunyoe seumpat nyan iyue lé aneuk neukheun hana péng, ingat, ék le péng droeneuh, droeneuh sabe-sabe geulisah keu hana péng. Maka na ureuëng kaya uroe nyoe Teungku nyang geuéh han teungeut geuduek han teunang. Rumoh ubé raya maté lom di dalam. Teungeut geuh ateueh panteue yue bak jambée sampai singoh beungoh Teungku, iék dan sidang baét, idup dalam punggong geuh hana geuthèe. Beuneuh patéh lom. Ureuëng kaya hana teunang jiwa, ureuëng kaya nyang hana toe ngon Allah, ureuëng kaya nyang hana toe ngon agama hantom peureunah teunang jiwa. Maka aneuk geutanyoe nyang ubit buet ubé noe, nyoe keuh nyoe bungöng mata. Nyoe keuh nyoe tulang punggong dalam udeb geutanyoe. Meuninggai tanyoe bawa tawoe bak Allah, awak nyoe tukang leueng jaroe keu barat tiep malam Jumat sabe doa ibaca. Maka pergunakanlah aset yang paling rayeuk dalam dunia keu rumoh raya. Aset yang paling berharga bukan intan permata. Aset yang paling mulia di sisi Allah adalah nakeuh aneuk. Maka setiap tutoe ureuëng watée meurumpok ngon 20 thon ka hana meurumpok, pajan kawoe batang, baroe, padub droe ka aneuk miet. Na meunan mi, hana itanyong padub droe ka meutamah mai, hana itanyong. Aneuk itanyong, pakon aneuk nyang paleng berharga, hana itanyong padub boh tronton ka, padub boh buet ka ié kabloe, padub hektar neuheun ka, padub ton panen panemé baroesa, padub yum, ulée kawan 30, 20, 40, pui makses pun hana, hana itanyong nyan deungoe. Baroesa nyang kaba nyang lam keurambak nyang ubena, bieng inong nyan punai muboh pun hana. Peue ka kakoh boh-boh ileukah lé bieng nyan tingkah hana lé muboh. Hana peureunah itanyong deungoe. Tapi aneuk aset. Sithon, 2 thon ibuet hinoe, 3 thon. Geucok neukirém bak abi hinoe. Oi peugah beu oi kadang toe that neukirém lam Bladeh ataupun u teumpat laén. Neukirém Poro Gadeng keudeh bak kamoe ataupun bak u Samalanga ho laén. Singoh aneuk nyoe 3 thon ibuet mantong. Beuet bajuri, ibuet matan takrib meusithon. Iteumé beuet Teungku Bajuri meu-2 thon. Iteumé simak-simak I'anatut Talibin meupeuet boh jilid. Ka jeuet Teungku. 3 thon ibuet, iwoe, watée keuneuk meukrok rukung droeneuh, nyan droeneuh ék ipeulewat bak titi siratal mustaqim. Titi hana soe keumeuk lewat, siôn ôk geuplah tujoh leubeh lom halôh daripada titi siratal mustaqim. Nyang seupôt lagée seupôt malam gelap gulita. Titi siratal mustaqim nyang tajam lagée tajam peudeueng, melainkan deungon amal ibadah talewat. Syuk, syuk, putoh. Tapi meunyoe na aneuk nyang saleh, aneuk nyang leubeh di ateueh rhueng donya, tiep saát droeneuh watée keuneuk sukreun mawöt watée peuéh, jih na peureunah ibuet. Kareuna barô ibuet kitab I'anatut Talibin, meuteumé bak akhé kitab nyan na idéh meutuléh. Peuduek droeneuh lam leumong, "Mak, neukheun qul huwallahu ahad 100 goe," ikheun lé aneuk. Aneuk na ibuet. Sabab geutuléh lam kitab, "Man qara'a qul huwallahu ahad mi'ata marratin." Sibarangkasoe ibaca qul huwallahu ahad 100 goe fi maradih, bak ureuëng sakét. Famata fi, lheueh baca 100 goe meuninggai. He geubri keuleubehan di Allah. Lam yuftan fi qabrihi, ureuëng nyan adalah han jiseupet lé kubu. Nyang keudua, wa aminna fi dzalikatil qabri, aman geuéh lam uruek bagaikan peunganten barô laksana hana ituri beungoh. Peunganten ban tameukawen phon tantang siat tapeugah haba ka beungoh, padahai ka peudublaih jeuem ka taéh. Lap lam uruek, lap kiamat donya tanpa terasa. Nyang keulhée nyang paleng peunteng, wa jawaza sirata ala akufil malaikah. Ureuëng nyang roh baca qul huwallahu ahad 200 goe geupeugah dalam kitab, dalam hadis, nyan teungoh geupeugah watée geulangkah titi siratal mustaqim, ala akufil malaikah, geupeutheun paleuet malaikat, mie geupeuplueng-plueng lewat lam syeuruga. Aneuk nyang na iéleumé nyang teupeue, peukheun geutanyoe qul huwallahu ahad 100 goe watée keuneuk sukreun mawöt teuh. Nyoe dum yum aneuk teungku. Aneuk nyang tajeuet bak beuet uroe nyoe tameureuôh-reuôh. Watée ka abéh takheun, takheun tacukéh lom aneuk neuk, ka abéh peue na lom lôn kheun mamak kheun neuk. Ukeue baréh nyan na meutuléh lom lam kitab teungku. "Man qara'a la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Nyoe na amai mi atau kitab. Nyoe oleh-oleh lôn. Na amai. Barangkasoe ibaca la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin arba'ina marratan, 40 goe. Nyoe ukeue nyan geutuléh lam kitab I'anah, bak teunuléh geutuléh. Eunteuk neupeupah bak gurèe tanyoe inoe insya Allah. Ya, meunan. Ya hana geupah, geupeupah lom keulayi. Beugöt pah keu amalan teuh. Ya, 40 goe. Famata fi, lheueh takheun la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin 40 goe. Famata fi, kemudian meninggai. Geubri keulebihan di Allah, u'tiya ajra mata syahidin, geukira geutanyoe keu meuteumé maté pahala syahid. Aneuk takam beugeun mak neukheun, mak, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Takheun lé geutanyoe nyang butuh bantuan teungoh keuneuk sukreut maut, jiôh Iblih, iduek Iblih dari jiôh hanjeuet teuh lé. Óh lheueh nyan ukeue nyan geutuléh lom, sibarangkasoe teumé baca, "La ilaha illallah akhirul kalam," akhé kalam, dakhalal jannah. Tamah lé ulama bak ujong, bighairi hisab. Barangkasoe teumé baca, "La ilaha illallah akhé kalam," nyan tamong syeuruga deungon hana hisab. Ipulang la ilaha illallah nyan keu droeneuh. Keujeuet, watèe neupeuduek jih lam ayôn lagèe nyan peureunah neukheun, meupacak lam utak aneuk miet teungku, lengket jeuet keu darah gapah, tingat, ipuwoe lom keulayi singoh keu droeneuh. Peureunah watèe neumat ayôn neukheun lawai, ideungoe lé aneuk ngon göt. Peue ideungoe? La ilaha illallah. Kalimah thaibah neubeujeuet keu asoe, beurota keuneuk watèe sukreut, syaitan hanjeuet jipeulaloe. Ideungoe lé aneuk, meunyoe rôh takheun watèe sukreut, syaitan hanjeuet jipeulaloe, rôh takheun kalimah la ilaha illallah. Nyan bak watèe nyan teungku, tapeuduek, tanyoe taduek taéh dalam leumong aneuk, aneuk ipeukheun la ilaha illallah. Keurok rukung teungku meurasa keupuasan teuhadap anak. Titi ka ipeulewat tanyoe siratal mustaqim, teungku. Aman taéh dalam uruek sampai bangkét pahala syahid ka lheueh ijok tanyoe. Pat yum lom ilakèe jajan 5000 jak beuet. Pat yum lom watèe nyan yum bloe kitab saboh. Pat yum tamutang-mutang bak gob, abu lôn tatheun malèe, tabloe pakaian untuk ijak u balè. Hana yum lé, dikala bak watèe nyan cukup rayeuk harga, aneuk aset nyang paleng berharga. Bungöng mata nyang didamba-dambakan, meuploh juta abéh péng, meureutoh juta miliaran di gob jimeuubat, hana aneuk, hana keuturonan. Tanyoe nyang ka geubri aneuk di Allah, bèk sia-sia. Geutanyoe nyang ka geubri titipan di Allah, jaga beujroh beugöt. Meuninggai teungku tanyoe, icok ipuwoe u rumoh, meunyoe bak rumoh sakét, ipeuduek anggôt paih, iyue seumanoe laju bak ureueng inong nyang meuninggai mak. Ibeudôh iplueng bak kubu siat. Ijak peuphon keu uruek lé aneuk nyang na beuet. Trok keudéh ikheun bak ureueng keu uruek, "Bang, neubi lôn keu uruek, lôn peuphon keu uruek keuchik lôn." Icok lham neukui geutham. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ja'al qabraha raudhatan min riyadil jinan, wa la taj'al qabraha hufratan min hufarin niran. Ya Allah, kubu nyang lôn buka nyoe, ya Allah, neupeujeuet keu saboh keubon daripada keubon syeuruga. Bèk neupeujeuet saboh uruek daripada lubang neuraka. Doa aneuk lagèe mata uroe langèt, ilôn u bumoe tanpa sensor, lap-lap geutueng lé Allah, han geutulak. Ibeudôh aneuk iwoe. Trok iwoe u rumoh, bangkai teumé peugah lom bak ureueng bak uruek, kareuna aneuk na ileumèe, "Bang, neukoh bagah-bagah tiga uruek ureueng chik lôn." Kareuna setiap manyét imahajab keu kubu. Aneuk na ibeuet kitab mata imah, na ibeuet huruf ataf. Fa amatahu fa aqbarahu, apabila mati maka kubur olehmu. Fa ibi faedah tartib takkib wajib segera, hanjeuet tunda. Beubagah-bagah seumiyueb. Bèk takupreh 2 uroe 3 uroe, keudéh manyét inan ngat trok 4 wai hidéh. Bèk. Udép lom manyét nanti ka ribau bapak lain. Trép that kupreh, manyét honda ya je kupi kuda biru. Ya, meunan jih, bagah-bagah ju seumiyueb ju. Ya, watèe ka lheueh nyan teungku, ibeudôh icok ibeuet kurunda lé aneuk nyang na ileumèe ukeue, ibeudôh geukheun lé teungku imum, imum adalah anaknya almarhumah sendiri. Rab idang aneuk teungku. Lhèe dupa roh geutanyoe, inan ikeue bak manyét bak ulèe teuh, tapandang mata aneuk teuh nyang teungoh dong imum, nyang teungoh khusyuk meunoe. Allahu Akbar. Takheun, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Allah. Uroe nyoe, ya Allah, uroe nyang paleng berharga lôn, ya Allah. Seulama dalam udép lôn, ya Allah. Bijèh mata nyang kuberjuang masa lam donya. Kulét pruet ku nyang ka geundôk bak kupeulahé jih, ya Allah, tarohan jaweueb. Tapi, ya Allah, hana sia-sia uroe nyoe, ya Allah. Aneuk ku nyang jeuet keu imum, ya Allah, pasti cukôp ikhlas dikareuna keu manyét ureueng chik. Ya Allah, ya Rabbi, masa lôn, lôn meungandong keu jih, ya Allah, hana rugoe lôn berjuang, ya Allah. 2 uroe 2 malam geuba lé ayah bak puskesmas, ya Allah. Han sakét secara normal. Ipeugah lé bidan, "Bu, droen harus melalui jalur laén taoperasi, droen harus lôn rujuk." Materna ataupun ho laén bak rumoh sakét swasta. Tapi nama jih seorang ibu, watée geungieng ateueh lakoe geubuet buroh gasa, geujak boh bubée, geujak meujareng, geujaga neuheun gob. Leumo hana, péng bak rekening pita. Bahkan geuduek kadang-kadang 10 kali 10 rumoh geubayeue tanoh bacut-bacut barô angsuran. Hana ngon geubayeue 15 juta, ya Allah, andai kata lahé, ya Allah, neuk lôn operasi. Tapi yang namanya seorang ibu aneuk meutuwah, geukheun bak bidan, "Bidan, neupeutheun lôn bidan meudua malam teuk, nyang penting lôn beulahé normal. Beulahé ngon Jamkesmas nyoe, lôn hana péng, keuluwarga, suami lôn buroh gasa, hana ngon lôn bayeue 15 juta, bék neurujuk lôn untuk operasi." Dua malam kemudian, geupeutheun sakét peuet uroe peuet malam, mak geutanyoe, hai aduen meutuwah. Hai syedara lôn, hai adék-adék lôn nyang dara-dara, beutaingat keu jasa mak. Troh peuet malam itamong lam dokto, "Bu, nyoe ka meujeupiet, Bu. Hana mungken tapeurtahankan. Peuet uroe peuet malam ka han item sakét, teutab harus operasi, pintoe hana teuhah. Lôn bi watée, Bu, 2 jeuem teuk keu droeneuh. Meuandai kata hana jawaban, pilihan dua macam. Meunyoe kon droeneuh nyang harus beurangkat meuninggai, pasti aneuk. Meunyoe lôn peuseulamat aneuk, droeneuh harus beurangkat meuhadab Allah. Meunyoe lôn peuseulamat droeneuh, maka pilihan na bak droeneuh untuk seulamat aneuk. 2 jeuem lôn bi watée, beudôh dokto, hi teubiet. Sira teubiet dokto, namanya seorang ibu, hi geutarek bak ujong bajée. Bu dokto, 2 jeuem neubi watée keu lôn untuk seumiké. Soe nyang harus beurangkat di antara lôn ngon aneuk nyang na dalam kandongan? Hana payah 2 jeuem bak lôn, Bu dokto. Lôn sidroe ma keu aneuk. Andai hana pilihan laén, siapa yang harus berangkat? Biarkan lôn beurangkat, lôn woe bak Allah. Aneuk dalam kandongan lôn neupeuseulamat, Bu dokto, neupeuseulamat. Inilah perjuangan seorang ibu yang harus taketahui lé geutanyoe. Tapi uroe nyoe di geutanyoe beurani nyan tabantah orang tua. Geuyue jak beuet geujok sikula, geujak keunoe geujak keudeh. Tapeungeut-peungeut mak deungon yah teuh. Tagantoe bajée sikula bak SPBU, taboncengan deungon ureuëng agam nyang laén, tanyoe nyang jak kuliah, tanyoe jak sikula SMA, SMP. Beurani tanyoe tapeungeut mak ngon yah teuh tajak tawét-wét bak pantai-pantai. Troh até that aneuk meutuwah, gata nyang muda-muda, nyang mak teuh hana lé uroe nyoe ka geuwoe bak Allah, nyang geuharab doa bak gata. Bék tameu'en judi bak warong kupi tapeugah ngon nyang laén, wujud daripada maksiat nyang tapeubuet lé gata ilée keujahatan jariah keupada mak ngon yah. Ka han ék tabalah jasa ureuëng syik, óh bék tingkat tapeusakét até geuh ka seunang ureuëng syik tanyoe. Maka dikala bak watée nyan watée geukalon geupandang aneuk nyang meunjadi imam, Allahu Akbar. Bak watée nyan lheueh seumayang, cok manyét ba bak kubu. Ikheun lé aneuk, "Teungku Imum, neubi izin keu lôn, Teungku Imum, lôn ba keu runda mak lôn siat bak kubu." Geukheun Teungku Imum, "Neuk meutuwah, gata dua goe pingsan ka bunoe lheueh meuninggai ureuëng syik. Takot rubah gata bak jalan tajak jeuet neuk meutuwah ilikot ureuëng mé keu runda, gata bék rôh lam kawan." Tapi aneuk nyang na iéleumé pun ikheun, "Teungku Imum, neubi izin keu lôn, Teungku Imum, lôn ba mak lôn siat lagée 5 menit hana jiôh. Paleng na 100 meter ataupun 50 meter. Sikureueng buleuen lôn Teungku Imum geuba dalam pruet gobnyan hana geujak, hana pernah geutinggai. Kok teganya hai lôn manyét sinoe lheueh sebagai kenang-kenangan nyang paleng terakhir lôn pulang gobnyan kon sidroe lôn ramé-ramé. Hana biarkan keu lôn." Alah aneuk meutuwah, meunyoe nyan tutoe geuh bak uroe nyoe aneuk meutuwah hana keunoe bayangkan. Jak lôn kah bak teungoh ureuëng nyoe bék ikeue aneuk meutuwah peue keubah. Mat mantong. Ibu dah aneuk iba. Mak i bak kubu alam makbarah. Trok bak alam makbarah, teutuk ipeuduek mak i hinan. Lheueh ipeuduek mak i kontrol lieng dumpu segala macam, icok ureuëng syik, peutrön dalam kubu. Ibeudôh, iduek, ikontrol, ikalon. Aneuk nyang na iéleumé. Ikheun bak ureuëng nyang na dalam uruk, "Ban, nyan neupeutimang bacut. Dada agak mereng. Nyan tanoh agak leumiet. Bék sampai eunteuk meulikot tanyoe ureuëng syik lôn hana lé geuhadab kiblat keu keudeh." Aneuk nyang akan kontrol geutanyoe nyang na iéleumé. Óh watée ka lheueh meupeuduek hinan, sambongan daripada dai beuet lheueh-lheueh ho bak kitab I'anah meutuléh lom, "Wa yundabu liman syafiril qabri ayyahsa salasan." Sunat bagi ureuëng na di sampéng kubu cok lhée boh cak tanoh. Cak nyang peurtama geuyue kheun, "Minha khalaqnakum," geuyue pruh. Cak nyang keudua geuyue kheun, "Wa fiha nu'idukum," geuyue pruh. Cak nyang keulhée geuyue kheun, "Wa minha nukhrijukum taratan ukhra," geuyue pruh. Geuyue cok tanoh nyan, icok lé aneuëk, ijok bak ureuëng nyang di dalam uruek. "Bang, neupeuduek bak gaki ureuëng syik lôn saboh. Neupeuduek teuntang pinggang sineuk, neupeuduek bak ulée saboh." Keupeue? Itu adalah pagar beutis. Bina siksaan alam kubu, ijak rot aki meutheun, ijak rot teungoh meutheun, ijak rot ulée meutheun. Lhée lapéh pagar beutis nyang ipeugét lé aneuëk nyang na iéleumé. Ngon qul huwallah ipeugét pagar beutis saboh. Aman éh lam uruek han iteupet lé kubu lewat bak titi siratal mustaqim. Ngon la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, saboh pagar beutis nyang ijok lé aneuëk oleh-oleh bak dayah. Keupada geutanyoe, u'tiya ajra matta syahidin, meurumpok geutanyoe pahala syahid. Saboh teuk oleh-oleh lhée boh cak tanoh nyang han lewat. Mustahil lewat siksaan Allah, pagar beutis luar biasa rapat yang dibuat oleh anak yang saleh. Meusibiyoe, meugleueng aneuk batée, meugleueng bak lawah, beudôh beurangkat woe u rumoh. Malam teuk malam, malam peurtama. Kheun bak adik-adik, karena ka seupôt, tergesa-gesa, namanya ureuëng musibah. Ajak bak keudée nyan kacok saka meulimong kilo. Abloe ruti padub boh, gring, ruti-ruti u, peue-peue nyang na mungken. Kheun teuk malam tapreh jamé, malam peurtama sayang mak geutanyoe dalam uruek idéh. Jeuet, bang, beudôh jak beulanja, le tagun-tagun kupi teungku. Malam pertama ternyata apa yang terjadi? Jitôh ujeuen kilat, geulanteue kram-krum, keureumpang-keureumpong, dumpeue segala macam. Hana ureuëng jak meusidroe pih teungku, hanjeuet geujak. Poh 12 lewat mantong jitôh ujeuen. Rupanya teungku sira idong kaweuh bak uroe geureuek mata hana troh ureuëng laén. Malam nyan, na sidroe ureuëng rot binéh pageue teungku ngon payong ôn pisang geujak soe. Rupanya teungku imum, teungku imum tuha. Geujak geulakée idin bak peurumoh, geuyue rumoh, "Hai ma, tabi idin keu lôn, lôn jak bak rumoh aneuk yatim jih siat." Geuseuôt, "Ha Abu, ibèk neujak Abu hai, le ié kengkeung reubah nan teuk, droen ureuëng ka lapéh han deuh neungieng." Geuseuôt, "Hai ma, meunyoe kon lôn nyang na mata até nyang ka tuha lagée nyoe, soe jak peurumoh aneuk yatim jih?" Ureuëng laén yoi keu geulanteue, yoi keu ujeuen, meunyoe lôn kupeuyô droe, kusayang aneuk yatim bak sagoe lorong jih takeubah malam nyoe. Bah lôn jak keu. Geubeudôh geujak ureuëng tuha nyan cukup seutia teungku. Troh u rumoh nyan geutanyong, "Hai neuk, jeuem keu poh 12 leubeh na lé ureuëng jak, hana neuk meutuwah beudôh ék u rumoh." Ikheun lé aneuk, "Teuma peue neuda meudoa, lôn na sidroe gata na sidroe, pada pusoe."